Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna i bas wari enda kita ngelakoken kebaktin i tengah-tengah jabunta masing-masing, tetaplah kita ngataken bujur man Dibata. Marilah sibenaken kebaktinta enda alu dem pengataken bujur man Dibata. Kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang, enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras pejemba kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat, salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mbabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibatanta, turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Mari kita rende muji Tuhan. Minggu Merdang enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar Anak Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mempelibarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. O juma-juma, ola mbiar, tapi ersuraklah janah meriahlah erkiteken kerina si ibahan Tuhan man bandu. Joel 2 ayat 21. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Muji Dibata. Pujin man Dibata si perdiateken kegeluhen. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isi alu sada pedah man banta, e me gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isi guna kiniulin kegeluhenta, dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada rencanana si mbelin mena itepana kerina si nasa. Malem ate kami nggeluh i bas rencanaNdu, o Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin man banta gelah reh ngasupna kita nehken si ngena atena. Bujur Tuhan, terpujilah Kam, meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibata. Mari ka kita rende muji Dibata. Matawari, bulan, bintang, Kam nepa saja. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken kinilatunggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata. E maka, nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, Tuhan, igejap kami, langa kami tutus makeken kepentaren si iberekenNdu. Subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami. Langa kami ngasup makeken waktu alu mehuli, langa kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen langa kami pentar makeken ulih pencarin kami. Guna tole ngejapken dosanta, mari ka kita radu ras kita muji Dibata. pengalemi dosa. Turang ras nina, "Meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana," ikatakenNa man banta, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosanta, nina, "Patuhlah kam man perentahKu. Tentu Kupaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam desken galumbang si ergalun ku tepi laut." Jesaya 48 ayat 18. Meriah ukurta, enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari ka kita radu ras muji Dibata. Gundari seh kita i bas ngoge Kata Dibata si pemena, enda ibuat i bas Heber 6 ayat 7 seh 8. Bagenda katana, "Tanah si ngaloken udan nge si pasu-pasu Dibata, e me tanah si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuanisa. Tapi adi tanah e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna, banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iciluk alu api." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen ni Tuhan, guna ndengkehken Kata Tuhan, mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tetap kami ngataken bujur man bandu, Bapa, i bas kesempaten si iberekenndu man kami kerina anak-anakndu, guna banci terus berkarya ndalani wari-wari kami babo doni enda. Bage pe ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas kesempaten si iberekenndu denga man kami, i bas warindu si badia enda guna kami banci muji dingen mpermuliaken gelar Tuhan. Arah persekutuan kami i bas kebaktin minggu kami enda, amin gia mungkin kebaktin enda ilakoken kami denga secara online i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Terlebih-lebih pe, o Bapa, ikataken kami bujur man bandu, i bas kesempaten si iberekenndu denga man kami, i bas waktu si kentisik nari, guna kami banci ndengkehken kerna Kata Tuhan. Kata Tuhan si jadi gegeh man kami, Kata Tuhan si menjadi semangat man kami guna kami banci ndalani wari-wari kami, banci kami terus pekena-pekena kegeluhen kami si tep-tep wari erpalasken KataNdu e. Ngerana dage Kam man kami kerinana, o Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megiken Kata Tuhan. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu, Bapa. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas minggu si pelimaken kenca Trinitatis enda, i bas minggu merdang enda, ibuat i bas Jesaya 30 ayat 23 ras ayat 24. Mari radu ras sibuka Pustaka Si Badianta, iogeken kami i jenda nari man banta kerina, bagenda tersurat i bas Pustaka Si Badia. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan mpeturahsa, janah melala ulihna si man peranindu, janah mbelang balbal man ingan lembundu nggagat. Jenggi lembundu ras kelede si nenggalai jumandu dat gagaten si mbur ras si mejilena. Seh i jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina, syalom, salam sehat man banta kerina, perpulungen ni Tuhan i japa pe kita ringan. Bapa nande sendiken turang, sibahanlah contohna adi lit dua kalak, A ras si B. Si A ras si B enda radu-radu nuan ngerdangken benih cimen ia. I bas taneh si seri, si balengen tanehna, faktor terkena sinar mataharina pe seri, pupuk si ipakekenna pe seri, kerina hal si ipakeken guna mpeturah benih cimen ndai seri kerina antara si A ras si B. Penungkunenna man banta kerina, apakah enggo pasti benih cimen si isuanken si A ras si B seri peturahna, seri kualitas buah si ihasilkenna? Mungkin jawabenna lenga tentu. Amin gia mungkin tanehna pe perembak, faktor terkena sinar mataharina pe seri, obat-obaten pupuk si ipakeken pe seri, ras kerina hal si mendukung guna peturah benih cimen ndai seri kerinana. Tapi lenga tentu, bapa nande sendiken turang, seri ka hasil buah, kualitas buah si ihasilken arah benih ndai. Engkai makana banci bage? Padahal kerina faktor guna mpeturah benih ndai seri kap kerina. Mungkin jawabenna adalah, bapa nande sendiken turang, bahwa Dibata erdahin i je. Tapi mungkin bahasa si ipakeken sangapen si anu asangken si anu. Ntah bergehen tan si anu asangken si anu. Tapi i balik si e, bapa nande sendiken turang, tek kita Dibata si erdahin. Labo terjeng kesangapen ntah mbergeh tan si anu, tapi lit sesuatu si erdahin. E me kap Tuhan. Enda si menjadi alasen man banta kerina, bapa nande sendiken turang. I bas kita ndalani wari-warinta, kita harus tetap ernalem man Dibata. Engkai? Sebab Dibata berperan i bas kita ndalani wari-warinta. Berperan i bas benih cimen si isuanken ndai si pada akhirna turah berbuah mejile. E makana iajuk kita arah wari, arah Kata Dibata i bas wari Minggu si sendah, segelahna i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Tetap kita ernalem man Dibata saja, arah kerina dampar kegeluhenta. Pada akhirna temanta, Tuhan peturah si erdangkenndu. Tuhan peturah kai si erdangken kita adalah pernyataan iman. Erkite-kiteken i bas kerina dampar kegeluhenta, kita tetap ernalem man Dibata. Bapa nande si nidingen turang, teksta i bas wari Minggu si sendah, invokasio, si ibuat i bas Joel 2 ayat 21, adi sioge mulai bindu si pertama, enda merupaken ajaken i bas Nabi Joel nari man bangsa Israel paksa si e, segelahna bangsa Israel tetap ernalem man Dibata. Kai ulihna adi bangsa Israel e tetap ernalem man Tuhan? Ikataken i bas ayat 21, "O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah erkiteken kerina si ibahan Tuhan man bandu." Jadi, enda merupaken sada panggilen man bangsa Israel paksa si e, bage pe pembaca teks man banta kerina i bas wari si sendah, bahwa i bas kita ernalem man Tuhan, si pertama si harus ilakoken kita adalah jera i bas kesalahenta nari. Labo terjeng kita mbengketi new normal life, erpalasken protokol kesehatan si ianjurken pemerintah man banta, tapi pe i bas kegeluhen kinitekenta banci sipinjam istilah new normal life enda. Erkiteken kita pe i bas kegeluhen kinitekenta pe harus i bas kegeluhenta si tep-tep wari lahir baru. Jera i bas kesalahenta, jera i bas hal-hal si la payo nari, ernalem man Dibata. Kata enda pe ipetangkas i bas Heber 6 ayat 7 ras 8 nari. Enda pe merupaken sada ajaken man kalak Heber paksa si e, kalak Ibrani, segelahna kalak Ibrani pe ernalem man Dibata. Jera i bas kesalahna nari. Mbengketi kegeluhen si mbaru i bas kegeluhenna si tep-tep wari. I jenda pe ipinjam istilah pertanian, segelahna bangsa e banci jera i bas kesalahna nari. Ikataken bangsa Heber si iandingken sebagai taneh, enggo isehken man bana Berita Si Meriah, e me kap enggo isuanken benih nandangi bangsa Heber. E makana benih si enggo isuan ndai pe ibereken lau udan ndabuhi ia, segelahna banci taneh bage pe benih si isuanken ku taneh ndai mereken buah si mejile. E me kap lau udan e iadingken sebagai pengajaren i bas nabi nari bage pe tentuna arah Jesus Kristus nari. E makana taneh si banci menghasilken buah si mejile akan terus-menerus ndalani kegeluhenna alu mehuli, tapi taneh si la mereken hasil ntah pe ulih si mehuli pada akhirna bakal ibakar api, nina me bage. E makana i jenda pe ipinjam istilah-istilah pertanian. Bage pe bapa nande si nidingen turang i bas Jesaya 30 ayat 23 seh 24 pe. Enda pe merupaken pendilo segelahna bangsa Israel bage pe kita kerina anak-anak Tuhan tetap ernalem man Tuhan i bas kita ndalani wari-warinta. Sekali nari i jenda pe ipinjam istilah-istilah pertanian guna mpeseh Berita Si Meriah e nandangi bangsa Israel paksa si e. E makana adi sioge mulai ayat-ayat sebelumna merupaken ajaken i bas Nabi Jesaya nari segelahna bangsa e la ernalem, la nyembah gana-gana, tapi tetap ernalem man Dibata arah kerina dampar kegeluhenna. Pada akhirna ikataken i bas ayat 23 ras 24, ipasu-pasu Tuhan dikune kita ernalem man baNa. I bas Jesaya 30 ayat 23 seh 24. Makana bapa nande si nidingen turang, kerina teksta i bas wari Minggu si sendah ngerana kerna pendilo segelahna kita tetap ernalem man Dibata saja i bas kerina dampar kegeluhenta. Makana sue ras minggu enda minggu merdang. Adi kita menaken sada dahinta, sebab i jenda merdang labo terjeng ngerana kerna ngerdangken buah page saja, ntah ngerdangken benih-benih si bakal isuan si mereken ulih si mehuli saja, tapi ngerana kerna kerina hal si ilakoken kita, bapa nande si nedingen turang. Baik kita si berkarya sebagai ASN, baik kita si berkarya i kantor, baik kita si berkarya i bas bidang kesehatan, kerinana, bapa nande si nedingen turang. Kerina hal si mehuli si ibenaken kita, i jenda si pakeken istilah ngerdangken benih. E makana i bas kita menaken kerina dahinta, bapa nande si nedingen turang, labo bibit ngenca si penting. Labo lau udan ngenca si penting. Labo faktor-faktor si deban, sinar matahari ras si deban ras seterusna menjadi hal si penting. Tapi tentuna kita pe sebagai si nuanken, si ngerdangken benih ndai pe memiliki peranan penting. Segelahna Dibata masu-masu kerina hal si ierdangken kita, kerina dahin si ibenaken kita, harus kita pe memiliki kegeluhen kiniteken si payo. Harus kita ndalani kegeluhen kinitekenta alu payo. Harus kita i bas kita ndalani wari-warinta tuhu-tuhu ernalem man Dibata. Alu bage banci kita menyataken arah kinitekenta, imanta, bahwa Dibata pasti erdahin i bas kita. Tuhan peturah si ierdangken kita. Enda pada akhirna menjadi pernyataan imanta. Erkiteken i bas kerina dampar kegeluhenta kita tetap ernalem man Dibata saja. E makana bapa nande si nedingen turang, mari i bas kita ndalani wari-warita. Sipilih bibit si paling mehuli guna sierdangken. Sipilih taneh si mejilena, ingan si mehulina. Segelahna banci ka idukung faktor-faktor si deban ka. Tapi i babo si e, kekelengen nin Tuhan, ula ka kita lupa terus pekena-kena kegeluhen kinitekenta. Sebab kerina teks enda i bas wari si sendah, si telu teks enda, invokasio, ogen, bage pe bahan khotbahta, meminjam istilah pertanian guna mpeseh Berita Si Meriah man bangsa Israel. Sebab bangsa Israel nai-nai nari sieteh ras-ras bahwa sangat dekat dengan kehidupan pertanian. Pada akhirna teks enda pe menjadi sangat dekat dengan kita kalak Karo. Erkiteken kita pe sebagai kalak Karo sangat dekat dengan kehidupan pertanian. Kai pe usahanta, dahinta, kemungkinan besar pasti lit ka usahanta i bas sisi pertanian. Erkiteken kita kalak Karo memang sangat dekat dengan kehidupan pertanian. E makana pada akhirna teks enda pe menjadi sangat dekat man banta kalak Karo. E makana mari sihayati, sirenungken kata Dibata enda, bapa nande si nedingen turang. Segelahna i bas kita ngerdangken benih pe, i bas kita menaken kerina dahin-dahinta pe, labo ka kita lupa terus mpekena-kena kegeluhen kinitekenta. Tetap kita ernalem man Tuhan. Pada akhirna sinyataken bagi nina temanta, Tuhan pasti mpeturah kerina hal si idahiken kita. Tuhan pasti mpeturah benih si ierdangken kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kata ras pedahNdu si enggo banci idengkehken kami. AjariNdu kami, o Bapa, segelahna kata ras pedahNdu e banci ijadiken kami gelemen i bas kami ndalani wari-wari kami. Banci ijadiken kami sada semangat si tuhu-tuhu i bas kami ndalani wari-wari kami. AjariNdu kami, o Tuhan, segelahna ngasup kami pada akhirna menyataken arah kiniteken kami nari. Pernyataan iman kami bahwa Dibata Kam, o Bapa, pasti erdahin, mpeturah kai pe si ierdangken kami, erkiteken kami ernalem man baNdu saja, o Bapa. Kata ras pedahNdu si ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngataken bujur kami, Bapa, i bas kata ras pedahNdu si enggo banci idengkehken kami. Bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu, Bapa. Amin. Kekelengen ni Tuhan, raduken kerina kalak si tek, mari siakuken kinitekenta ninta radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia. Persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta ibuat i bas Kolose 3 ayat 17, "Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung siendesken persembahenta man Tuhan, mari sipuji Ia arah kitab ende-endenta. Kataken bujur man Tuhan, kiteken kiniulinna, kekelengenna man banta, tetap seh rasa lalap. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa banta, si enggo sialoken. Meriahlah min ateta, sabap kita sikerajangna, meriah dage ukurta, si tetap nembah baNa. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa banta, si enggo sialoken. Mari sipesikap ukurta, sibengketi pertoton persembahen bage pe pertoton syafaatta, ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i ja i bas wariNdu si badia enda pe, enggo banci erdalan alu mehuli, i bas kami mpermuliaken gelar Tuhan arah kebaktin kami enda. Ngataken bujur pe kami terlebih-lebih man baNdu pe, o Bapa, i bas kata ras pedahNdu si enggo banci idengkehken kami. AjariNdu kami, o Tuhan, segelahna kataNdu e tuhu-tuhu ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. AjariNdu kami, o Bapa, segelahna i bas kerina dampar kegeluhen kami, tetap kami ernalem man baNdu saja. Tetap kami ngasup nadingken perbahanen-perbahanen kami si la payo. AjariNdu kami segelahna i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, tetap kami ngasup makeken kata ras pedahNdu e. Tetap kami ngasup ernalem man baNdu saja, seh makana pada akhirna, alu kiniteken kami si paguh pe kami ngasup menyataken bahwa Kam, Tuhan, tetap nemani kami segedang-gedang kegeluhen kami. I bas kami ernalem man baNdu saja pe, Kam mpeturah kerina hal si ierdangken kami, o Bapa. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas keriahen ukur kami, kami enggo banci muji dingen mpermuliaken gelar Tuhan i bas kebaktin kami enda. Terlebih-lebih pe kami enggo banci begiken kata Tuhan, e makana alu meteruk rukur enggo ka iendesken kami persembahen pengataken bujur kami ku Kam, o Bapa. Pasu-pasuNdu persembahen kami enda, o Tuhan, segelahna jadi persembahen si mehuli. Bage pe tetap ajariNdu kami, o Bapa, segelahna kerina hal si lit i bas kami, tek kami kerinana reh i bas Kam nari. E makana ajarindu pe kami, o Bapa, segelahna kerina pasu-pasundu si lit i bas kami pe ngasup kami makekenca alu mehuli, terlebih-lebih guna kami banci terus mpermuliaken gelar Tuhan arah kerina dampar kegeluhen kami. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe la erlatih-latih kami, o Bapa, ertoto man bandu kerna situasi pandemi si paksana berlangsung i doni enda. Mindo kami man bandu, Tuhan, segelahna kami kerina anak-anakndu tuhu-tuhu banci secara disiplin mbengketi new normal life, tatanan kehidupan yang baru. Ajarindu kami, o Tuhan. Berekenndu man kami kepentaren, segelahna kami kerina anak-anakndu i japa pe kami ringan. Tuhu-tuhu alu disiplin banci terus ipakeken kami protokol kesehatan si ianjurken pemerintah nandangi kami. Ajarindu kami, o Tuhan, segelahna ijaga kami diri kami sekalak-sekalak. Segelahna arah kami pe banci kami nampati guna memutus mata rantai COVID-19 enda. Terlebih-lebih pe kerina tan-tan, kerina elemen-elemen i bas negara enda si berperan aktif guna memutus mata rantai COVID-19 enda pe tetap ipasu-pasundu. Tenaga-tenaga medis, pemerintahan, bage pe kerina elemen-elemen i bas negara enda si debanna, ipasu-pasundu tole, Tuhan. Segelahna banci pe kami cepat melewati pandemi enda pe, o Bapa. Tetap berekenndu gegeh kesehatan man kami kerinana. Bage pe nandangi kami kerina anak-anakndu pe i ja pe kami ringan. Tetap iberekenndu gegeh kesehatan, tetap ipasu-pasundu kami i bas kami ndalani wari-wari kami. Tetap ijaga kawalindu, o Bapa, segelahna amin gia pandemi si paksana berlangsung tetap kami banci ndalani wari-wari kami alu mehuli, alu payo, erkite-kiteken Kam tetap si nunggu-nunggu kami, o Bapa. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, alu meteruk rukur ipenangki kami pertoton kami enda, bage pe alu meteruk rukur iendesken kami persembahen kami ku tanNdu saja erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Seh kita i bas kita secara responsoria melasken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu guna ndahiken dahin si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi kalak si bujur, adil ras tutus i bas ndahiken kerina dahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami guna nampati teman rikutken kecibal geluhna, segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i doni enda arah ende-endenta. Isuruh Dibata. Ialokenca bas nampati teman, la ngarapken balas, kusur peratenta, aruslah meciho. Tuhan ersimulih, iberena lampas, sangapen kap mere, asang kita ngalo, isuruh Dibata si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, asa kengasupen, mbue me kap tuhu si man bahanenta, radu ras kerina kita ndahikenca. Kekelengen ni Tuhan, mari radu ras kita ertoto i bas kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.